Ale Tuhan Debata, mauliate situtu pasahaton nami tu Ho di sude asi dohot holong ni roham dilehon Ho di hami partingkian sahat tu tingki on, laho mamuji pasahat tu Ho. Tuhan, naeng tangiangkonon nami ma hatami, sai sima roham, lehon ma di hami roha na denggan dohot pinggol na tinggir laho tumangihon hatami. Sai sesa ma Tuhan angka dosa pangalaosion nami, holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Tabuka ma bibirta, hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat di buku Lukas, bindu 19, sian ayat 1 sahat tu ayat 10. Tajaha ma marsitasori. Dung i dibongoti laos dibolus Ibana ma tu huta Jeriko. Jadi adong ma disi sahalak ibu angka sijabeo na margoar Sakeus, na mora do ibana. Dipangido rohana naeng idaonna rupa ni Jesus, alai ndang tarbahensa siala na torop i, ai pardaging na metmet ibana. Jadi mandok ibana tu jolo, dipanat ma ibana, ai i do dalan sujudonna. Dung sahat tusi, mamereng ma Jesus tu ginjang, laos ninna ma mandok ibana: O Sakeus, hatop ma ho mijur, ai ingkon sorang ahu tu jabumi sadari on. Jadi hatop ma ibana mijur, laos rohana manjangkon Jesus. Marnida i marungutungut ma nasida sude, mandok na sorang do ibana hape tu halak sipardosa. Jadi ro ma Sakeus tu Tuhan i: Olo Tuhan, satonga ni artangki ma hulehon tu halak na masogot, jadi Jadi didok Jesus ma tu ibana: Dapotan tua do panisi ni jabu on sadari on, ai pinompar ni si Abraham do nang ibana. Holan i do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Topik ni hata ni Tuhan on, Jesus mangalului jala paduahon na mago. Didiori Jesus angka na mago jala dipadua. Songon i ma. Jadi bahasa Indonesiana, Yesus mencari dan menyelamatkan yang hilang. Sungkun-sungkun di hita nuaeng, hea do hamu tahe hagoan, hagoan arta rupani, hagoan hepeng manang na 100.000, manang na 50.000, manang mas, cincin, purabu, sipatu, dohot angka na asing. Hea do ra tutu ate. Jadi di tingki na hea i sai talului, sai talului mohop piga rohanta. Sai naeng na mangkoti di jolonta, harus sada mohop rupani. Jala olo tasalahon donganta. Boasa tasalahon? Ai ala ni bodo. Ai boasa laho? Ai boasa pakeonmi? Ai hot do pabesbes do ho, dipake ho pola i laho tu sikola rupani. Hape mandung mancincin i. Alai sai dilului, sai dilului, dapot. Molo dapot i, aha do na masa? Las ni roha, las rohanta tutu. Alai molo so dapot, jut ma rohanta, marnipi-nipi ma hita borngin i. Ndang lok be simalolonta, sai dipopai angka donganta pe hita, nunga be. Pabulus ma roham. Ndang isi be tubu ma gantina. Alai tong do sai marsigorgor rohanta i, sai tu artanta i do rohanta. Jadi di na umloja hamu damang dainang, songon i hita sian ulaonta sian mulai ari Senin sahat tu ari Sabtu, tontu maradian hita nuaeng mamuji pasahathon Debata, dison ma hita sasintongna marolopolop, ndang gale laho mamuji pasahathon Debata. Mangolophon Debata, mauliate ma di Ho ale Debata, nunga didongani Ho, diiringiring Ho langkangku di bagasan minggu na umbolus i. Diparsingkop saluhutna. Dilehon di hita sipanganon, dilehon siinumon, paraditon, dilehon di hita dope oksigen. I ma na tahirup i, hosa hangoluan. Jala angka parungkilon, las ni roha pe boi tabulus. Dison ma hita manghamauliatehon i, tamba ni na tahamauliatehon di ganup ingananta be siganup ari. Ndang boto hita, holan ari Minggu do hita ro mamuji Debata, molo siganup ari na tu dia hita? Ndang binoto, tetap na gabe mago do hita. Jadi nuaeng ro Tuhan Jesus mamboan hatana, e hamu ari Senin ari Sabtu mago hamu, mulak ma hamu nuaeng. I do na naeng didokkon tu hita. Angka dongan saluhutna, Jesus na taporsea i ndang marnaloja i mangulahon na denggan. Tu saluhut halak di portibi on, nang pe halak Jahudi i mangotapi manang mangambati ingkon holan tu hami do Jesus Kristus i, alai sasintongna Jesus Kristus i tu saluhut do, tu angka bangso dohot angka parugamo na asing pe saluhut do dijou, diulahon Debata do na denggan. Nasida ndang apala haru tangkas, angka halak Jahudi ma on angka na torop hatiha i, ndang haru tangkas nasida mananda Jesus, jala ndang marnaharu diboto nasida haroro ni Jesus i tu portibi on manang na marhuga. Ai di rohana do naeng na marpawisata Jesus i tu Jahudi. Naeng mamereng Jerusalem i, bagat roha, adong jabu ginjang di dolok-dolok. Na di rohana do roha songon i, ndang haru tangkas ditanda nasida Jesus i manang na marhuga. Godangan dope sian nasida holan na mangihut-ihut, ba i na masa, ba i ma niula, songon i. I, adong na masa i sambarita, tabereng ma jo. Hera songon i ma mangihut-ihut naeng mamereng angka na pinatupa ni Jesus i, dipatupa halongangan, hamalumon. Ah, tapilala ma sambarita jo sangit on, songon na samuraton. Hera songon i ma nuaeng, tarlama tusi. Ba molo nasib ma rupani ba dapotan. Ndang haru ungkap dope pangantusion nasida dompak Ibana. Nuaeng naeng tangihononta ma, aha do na naeng sidohononna tu hita marhite turpuk on. Na parjolo, molo tabereng ayat 1 sahat tu ayat 4, dipangido roha ni si Sakeus do naeng idaonna rupa ni Jesus. Naeng idaonna rupa ni Jesus. Jesus na sai mamaritahon harajaon ni Debata, bongot laos mamolus tu huta Jeriko. Taringot tu huta Jeriko on, asa taantusi saotik, hea do si Josua maruari, uju i maruari tu sumpah. Didok ibana, ingkon ripur, terkutuk, molo ripur i terkutuk, atik pe hea hurang taingot, ingkon ripur baoa na hehe sogot pauli huta Jeriko, bahenon ni Jahowa, anak buhabajuna ma ali ni ojahanna, jala siampudanna ali ni pargumbangan pinaojakna i. Boi tabereng di buku Josua bindu 6 ayat 26, taringot huta Jeriko on. Alai mebat do Jesus tu huta na hona ripur i. Ai na laho mambolongkon ripur i, mau membuang kutukan itu. Ianggo barita na uli na binoan ni Jesus i, i ma di huta Jeriko i. Jala di huta Jeriko on ma Jesus pajumpang dohot si Sakeus, sahalak induk ni sijalo beo, manang di hata Indonesiana pemungut cukai, angka sijalo pajak ma on. Adong ma on pajak bangunan, pajak ni angka sipanganon, rupani angka bahan-bahan impor na ro manang na laho. Songon i ma on, on ma jaloon ni si Sakeus on. Pajak. Jadi kepala perpajakan ma goarna on di hita Indonesia, jala i ma ulaon ni si Sakeus on. Molo si Sakeus on nangkin, sahalak na mora do ibana. Sangap do ibana di hajolmaonna, songon sahalak induk ni sijalo beo. Alai dipasidik toropan jolma do ibana. Sangap di hajolmaonna songon kepala pemungut cukai, alai godangan na torop manang masyarakat na marsogo ni roha tu ibana, marsogo ni roha. Dipangido rohana naeng idaonna rupa ni Jesus na bongot tu huta Jeriko i. Mangihuthon jala laho marnida Jesus i, mansai torop do hatiha i, jala tumimbo sian si Sakeus do angka pardagingon nasida, gohang-gohang, timbo-timbo. Hape si Sakeus on sahalak pardaging na metmet do. Alai ndang gabe pangambati di ibana laho marnida rupa ni Jesus. Dipatujolo ibana do marlojong tu jolo, tu jolo di dalan na naeng siboluson ni Jesus i, jala dipanaek ma hau gala-gala sada, anggiat diida ibana rupa ni Jesus. Nang pe metmet rupani, terbatas, manang sian secara fisik, manang songon dia pe hita na kurang sehat, alai anggo mamereng Tuhan Jesus i, ndang adong na boi mangambati i molo sai margogo hita, ingkon berengonta do. Na paduahon, boi tabereng di ayat 5 sahat tu 6. Dibereng Jesus si Sakeus, didok ma, mijur dohot ingkon sorang Jesus tu jabuna. Mijur ma ho, sorang, ingkon sorang do ahu tu jabum. Dung sahat Jesus tusi, mamereng ma Jesus tu ginjang. Didok ma tu ibana, o Sakeus, hatop ma ho mijur. Ai ingkon sorang ahu tu jabumi sadari on. Jadi hatop do ibana mijur, las rohana manjangkon Jesus i. Marbalos do hirim ni roha ni si Sakeus i, boi do i dibereng ibana rupa ni Jesus i. Alai lobi sian na hinirim ni rohana, holan mamereng rupa ni Jesus i, lobi sian i, didok Jesus, ingkon bongot ahu tu jabum. Anggo nangkin pangidoanna, holan naeng berengonna rupana i, nga sonang rohana, nga las rohana. Alai ro Tuhan Jesus, lobi sian na hinirim ni si Sakeus i, dilehon tu ibana, ingkon sorang ahu tu jabum manang tu bagasmu. Las ni roha ni si Sakeus on ndang tarhatahon. Molo tabereng si Jokowi rupani na blusukan, laho tu jabu masyarakat, sai melonjak-lonjak ma semangat ni nasida. Ro sahalak presiden so, songon i ma rupani gambaranna. Na patoluhon, ndang tarjalo roha ni angka na torop i ala sorang Jesus tu jabu ni halak sipardosa. Boi tabereng di ayat 7 i. Angka na torop marnida Jesus na sorang tu jabu si Sakeus marungut-ungut. Ala ndang ditanda nasida dope nangkin Jesus i tangkas manang na marhua harorona tu tonga-tonga nasida, marungut-ungut, ai marhua do Jesus on tusi. Ai halak pardosa do i. Alai boi do ungut-ungut ni nasida i ala ni sogo ni roha nasida dompak si Sakeus i na mardomu tu ulaonna i. Boi do tong. Ala memang si Sakeus on dijalo lobi sian na patut. Si Sakeus on di roha ni nasida i ma sahalak pardosa na sumurung sian angka jolma na di Jeriko i, jala sahalak pardosa na so patut diantoi, na so patut pe on dipardongan, ingkon dipasiding nama on. Ai marhua on Jesus tusi, i do na naeng didok, na marungut-ungut nasida. Ia ro ate amang inang marungut-ungut ate. Ai on ma na tuson ia. Ai on, ai on tuson, tuson. Adong songon i rupani kan. Jadi angka na marungut-ungut i targoar do sian horong ni Jahudi. Songar do sian horong Jahudi on, olo manguhumi, marungut-ungut. Nga bangkona i, songon i ra hita di ngolunta siganup ari, nga bangko angka na marungut-ungut on, nga manolongka. Alani i na gabe sungkun-sungkun maradophon nasida na marungut-ungut i. Na so jolma pardosa do nasida. Ai ndang na laho paluahon jolma pardosa haroro ni Jesus manang na marhua do. I ma sungkun-sungkun ni nasida, sahat ma tu hita. Ai na marhua do. Na umbadia do ra nasida maradophon si Sakeus. Ai ro nasida, ro Tuhan Jesus tu tonga-tonga ni pardosa. Saluhutna do nasida mardosa. Sasintongna nang pe sahalak pardosa si Sakeus, ndang boi manang ndang patut manalahon Jesus ala sorang tu jabu ni si Sakeus. Ai ndada na boi habata ni nasida Jesus i laho mangulahon na denggan tu halak pardosa na nidokna i. Na paopathon, di ayat 8, hamubaon ni si Sakeus. Sahalak pardosa na pajumpang dohot Jesus mangkorhon tu hamubaon di ngoluna. Dipataridahon si Sakeus do habuluson ni rohana di na marhamubaon i ibana. Tarida do sian pandohanna tu Tuhan i. Olo Tuhan, satonga ni angka artangki ma hulehon tu angka na pogos. Jala ia adong na huangati, siopat lompit ma hupaulak. Sakeus na marnampunahon arta na godang, na mora ibana, ndang holan manarihon tu dirina sandiri be. Nunga dirajumi nasida, nunga dirajumi ibana, dung pajumpang ibana dohot Jesus Kristus, dison ma hamubaonna. Nuaeng nunga dipahibul ibana rohana laho mangalului Debata jala mangulahon na denggan tu angka donganna na asing. I ma nangkin tu angka na pogos, na patut angka siurupan. Satonga ni artana i ma sipasahatonna. Tung mansai bilangan na godang ma i tutu. Molo adong nuaeng artanta rupani 10 juta manang 20 juta, tabagi ma on gabe 10 juta tabe on tu donganta, di hita ma gabe 10 juta. Jadi nunga mansai godang, ai na mora do ibana. Dipalumpang ibana ngolu ni na pogos, jala diakui ibana do, ndang sude artana i dipapungu sian dalanna, alai angka sian na didobo do deba i, i ma parulaon na maralo tu uhum, ai dibuat ibana do lobi sian na patut. Di hamubaonna i didok ibana do, jala ia adong na huangati siopat lompit ma hupaulang, patuduhon, paboa na diakui ibana do hasalaanna di jolo ni Jesus dohot di jolo ni natorop i. Na palimahon, boi tabereng di ayat 9 sampe 10. Panjangkonon ni Jesus tu hamubaon ni si Sakeus. Nunga marbalik be si Sakeus sian angka dosana i tu Debata. Didok Jesus ma tu ibana, dapotan tua do panisi ni jabu on sadari on. Ai pinompar ni si Abraham do nang ibana. Na nidokna si Sakeus dapotan tua do saluhut pangisi ni jabu i manang keluarga ni si Sakeus i. Manang didok di hata Indonesiana, terjadi keselamatan kepada rumah ini. Dapotan haluaon nasida di bagasan Jesus Kristus. Na nidok ni Jesus pinompar ni si Abraham do nang si Sakeus, paboa parsidohot do ibana di padan naung nioarihon ni Debata tu si Abraham. I ma pasupasu ni Abraham tuat tu atas ni si Sakeus, induk ni si Zakobeo i, dohot tu atas ni angka halak na so Jahudi pe di bagasan haporseaon, Jahowa gabe Debata nasida dohot tu angka pinompar nasida pe. Sian partuturon sasintongna, si Sakeus on tutu do anak ni si Abraham. Manang targoar pinomparna. Alai ala ulaonna gabe sahalak sijalo be do, gabe didok angka natorop i do tu ibana, songon sahalak parbegu ibana manang orang kafir. Alani i ma umbaen angka halak Jahudi i nangkin maila mangkatai dohot si Sakeus. Jala hirim rohanasida Jesus pe mangulahon sisongon i tu ibana songon na masa di ayat 7 i. Aha na niulahon ni Jesus tu si Sakeus mambaen ibana gabe sahalak na martua do? Ulaon ni Jesus na mansai balga do patupahon haluaon tu portibi on. Ai ndada ro Jesus laho manjou angka partigor asa dipauba rohana, angka pardosa do na dijouna. Boi tabereng di Matius bindu 9 ayat 13. Jala di ayat 10 i tangkas didok nangkin disi. Umbaen na ro Anak ni jolma i na laho mangalului jala paluahon na mago. Amang inang dohot anggi pinaria. Di hita saluhutna angka dongan sahaporseaon, sungkun-sungkun di hita, nunga pajumpang hita tahe dohot Jesus Kristus? Nunga pajumpang hita ganup marsada-sada? Naung pajumpang do hamu nuaeng dohot Jesus Kristus? Tapi molo naung pajumpang hita, molo naung pajumpang dohot Jesus Kristus, mangkorhon do i tu hamubaon. Molo naung pajumpang dohot Jesus Kristus, dia akan mengalami pertobatan, perubahan hidup. Alai molo na so pajumpang dope dohot Tuhan Jesus Kristus, bangkol dope i laho marhamubaon. Alai taingot ma, si Sakeus naung marhamubaon, naung porsea tu Jesus Kristus, na bongot manang na masuk Jesus tu bagasna, nunga targoar ibana gabe jemaat ni Kristus manang ruas ni halak Kristen siihuthon Jesus. Sungkun-sungkun di hita, nunga taakui nangkin di bagasan rohanta be naung pajumpang hita dohot Tuhan Jesus Kristus. Alai taingot ma, orang yang sudah berjumpa atau orang yang sudah didapati Yesus Kristus, karena Yesus mencari kita, berpeluang kemungkinan kembali orang-orang yang sudah percaya kepada Yesus Kristus akan hilang. Alani hati-hati hita. Hati-hati. Molo naung pajumpang dohot Jesus Kristus, ingkon diisi do on di bagasan angka ulaon na denggan. Maka oleh sebab itu, orang-orang yang percaya, yang sudah mengalami perubahan Yesus, perubahan hidup, yang sudah bertemu, menerima Yesus Kristus sebagai Juru Selamatnya, hatana pe dijangkon, hati-hati, sibolis malo do laho manggugai rohanta. So tung gabe mago hita muse naung pajumpang dohot Tuhan Jesus Kristus i. Karena kita selalu terancam hilang di tengah-tengah kekristenan kita. Hilang manang mago, lonong sian adopan ni Debata. Maka sekali lagi harus berhati-hati. Jadi di hita saluhutna, adong do na mago di luar manang na mago di bagas. Hilang di luar, hilang di dalam. Lapatanna hilang di luar, angka na so mananda Jesus Kristus ma on. Alai hilang di dalam, angka naung manjangkon Jesus Kristus, alai boi mago di bagas ni huria, manang di parpunguan ni halak Kristen, manang na umagama halak Kristen. Ibaratna rupani molo marminggu, molo dohonon patuduhon kaya-kaya, antar mardalan ma sambinggu an, antar dipampas ma jasna on. Asa ganda na baru, baru antar dipatudu tanganna on, antar cincinna. Patuduhon gayana. Tetapi taingot ma bahwa bukan itu tujuan kita. Gereja bukan ajang pertunjukan. Ndang na laho fashion show, patudu-tuduhon arta. So tung mago hita, puas ni hita. Na mangihut muse, so tung masa di bagas ni huria rupani, manang si Sakeus on nangkin mambuat lobi sian na patut, manang manangko ma istilah ni on. So tung masa rupani di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni parhalado, di ruas ni huria, manangko durung-durung, so tung mago hita di bagas. Antar dilipat rupani, hape antar songon na silipu boti, i ma patuduhon pambahenan, so tung mago hita, manang na mago di bagas ni huria. Targoar hita halak Kristen alai mago hita sian adopan ni Debata. I do na didok KTP. Holan patuduhon ugama holan tarsurat di KTP. Maka terancam orang-orang yang sudah menjadi Kristen akan hilang dari hadapan Tuhan. Alani i ingkon tarajomi do dirinta, molo halak Kristen hita, unang hita mandok hera na umbadia hita rupani sian donganta, tarajomi ma dirinta, pardosa do hita. Pardosa do hita manghinang angka dongan naposo. Alani i unang adong mandok umbadia do sian ho, ai marminggu do nantoari, marminggu do siganup ari, sian ari Senin sahat tu ari Minggu. Hape sian Minggu marminggu. Talobi-lobihon asa patuduhon na umbadia ibana. Ndang, saluhutna do hita pardosa. Ketika orang menyombongkan aha na binahenna tu huria, ketika orang menyombongkan aha na pinatupana, manang na ro renta ibana torus mamuji Debata, hati-hati ma hita. Olo do hita gabe mago di haginjangon ni rohanta i sian adopan ni Debata. Alani i do molo tabereng di Matius 7:22 i, ro ma disi masa panguhuman, Tuhan, hubamalu do angka na marsahit marhite manang di bagasan goarMu. Ahu marnubuat manang marjamita. Alai ro ma Tuhan Jesus, ndang hutanda ho manang ise. Ndang bongot ibana tu banua ginjang i. Maka orang-orang Kristen yang melakukan hal-hal baik, na mambahen na denggan, sadia godang pe pangurupion i na pinatupana, unang ma paburnak-burnak i, asa gabe pagodang-godang manang paberga-bergahon goarna. Unang tapaburnak-burnak. Jala tarida do naung pajumpang dohot Jesus Kristus di tonga-tonga ni ngoluna, molo marminggu, mulak sian parmingguon, mulak ibana tu jabu, ndang marungut-ungut on di jabu, ndang sai marpadai be on. Ai nunga diboan ibana dame, nunga pajumpang ahu dohot Jesus Kristus. Ise Jesus Kristus i? I ma sipardame. Antong gabe pardame do ibana di tonga-tonga ni keluargana dohot di tonga-tonga ni na humaliangna. Alai molo parminggu i mulak sian parmingguon gabe parbada-bada, on ma na nidokna, hati-hati so tung mago hita sian adopan ni Tuhan. Unang sampe tarsulangkit hita masuk tu rura manang tu lingkong ni hagodangkon i. Alani i paima adong dope hata ni Tuhan on paingothon hita. Hehe ma hita. Sian Lubongan manang sian Gampo Resort i, molo tung tar-resort pe simanjojak i nuaeng. Antong di hita saluhutna, molo na mulak hita annon tu bagasta i, tapataridahon ma na pajumpang hita dohot Jesus Kristus. Adong ma hamubaon. Adong ma hamubaon di hita, tamba ma holongta, tamba ma las ni rohanta, jala tamba haporseaonta. Ai nunga pajumpang ahu dohot Jesus Kristus. Jala angka na mago di bagas pe manang di tonga-tonga ni gereja on nuaeng marminggu, alai sai laho do rohana, ai boha do nuaeng ate, boha do nuaeng ulaonku, ai boha do imengku, boha do tiga-tigaku nuaeng. Sampe sai marende angka donganna, ndang boi ibana marende, ai dia, ai mago-mago rohana. Hati-hati, so mago-mago tong rohanta na marminggu on. Ai olo do dagingta dison, alai anggo rohanta, pingkiranta, ai boha do tutu tahe. Ba, ias nangkin ate. Sai laho rohanta rupani tu angka artanta na tadi. Sai laho rohanta tusi. Ujungna marminggu. Alai nomor sada mandok, amen, amen, amen. Mulak, ore. Tepuk tangan. Rupani. Alai selama di parmingguon mago-mago roha. So tu gabe mago hita. Ia di hita saluhutna, angka dongan saporseaon. Molo kaluar hita annon sian bagas ni joro on, nuaeng bagas joro hita. Hati-hati hita tong. So tung gabe beuk sada-sada do hata ni Tuhan. Mulai mangalangka hita sian pintu ni gereja on, beuk sada-sada hata ni Tuhan. Beuk, beuk dame, beuk holong ni roha, beuk hamubaon ni roha, beuk haporseaon. Sahat tu jabu, ndang adong be na tinggal. Ai anak ibu ko saparmingguan, ndang adong. Ujungna marhim manang marhiang. Ndang adong, ala marpiutan. So sahat dope tu jabu nga marpiutan. Adong dope na laho tu bona ni Tuhan. Tinggal disi. Di atas ni meja i manang di hundulan ni bangku i tinggal angka dame i. Alai ndang mampu i mambahen pardame angka na laho i. Jadi di hita saluhutna molo ro hita tu bagas joro, tausahahon ma ingkon mulak tu bagasta, taboan ma dame, jala martangiang hita tu Debata nunga uju pasampo. Songon dia pe hasusaan ni rumah tangganta nuaeng, di tonga-tonga ni angka ngolu muda amang dainang, boan tu Debata, benget ma rohanta tu Debata. Di angka na suda gogo angka lansia. Sai dipargogoi Tuhan ma hamu amang inang. Di hatuaonmuna on, di na marngolu muda angka pinomparmu, dilehon di hamu hahipason, jala haholongon ni pingkiran dohot haporseaon. Ndang angka na poso be, ndang angka na marumur 50 ginjang, dohot di angka na asing saluhutna hita. Tapasahat ma dirinta tu Debata. Tuhan Debata mandongani hita. Nasa jolma na olo mangkasiholi naeng pajumpang tu Jesus Kristus songon si Zakeus i, sai pajumpang do ibana disi. Alani, unang ma hita gabe sipangambati tu donganta molo naeng adong na ro naeng mamuji pasangaphon Debata. Molo adong na naeng ro mananda Jesus Kristus i, tapangke ma pamanganta on pasahathon hata ni Debata, tapangke ma parulaonta on pasahathon angka lomo ni roha ni Debata. Asa anggiat na mago i pajumpang, manang anggiat na sai diela-ela portibi on dope, rumingkot dope na mago on, na marbatu on, rumingkot dope na marjuji on, rumingkot dope angka ulaon on, gabe ndang ro marminggu, asa anggiat i tutu gabe parsidohot mamuji pasangaphon Debata. Benget ma rohanta, songon i di angka parhalado ni huria. Tung songon dia pe jongkingna, maolna, jogalna angka ruas ni huria, ingkon boi masialapan roha, asa unang mago naung pajumpang dohot Jesus Kristus i. Songon parkori olo gabe partutuan tu donganna, percuma do parkori. Ai markori, ai tongos masea pangalahona, istilahna rupani. Nah, ujungna gabe so marminggu ala ni pangalahonta. Sasintongna nian, tung songon dia pe pangalaho ni jolma i, Jesus Kristus i do tabereng. Alai boi do hita secara tidak kita sadari, kita menjadi batu sandungan manang batu partutuan tu angka donganta, gabe i ma dalanna mago ibana. On ma nangkin na tarajumi di tonga-tonga ni ngolunta. Gabe ngolu na paduahon ma hita songon Jesus Kristus, naung paduahon manang naung mandapothon na mago. Jala taingot ma, Jesus Kristus i ro tu Ndang diboto angka partigor. Ai saluhutna jolma pardosa, ise rohana partigor. Saluhutna do jolma pardosa, alai dung tatanda Jesus Kristus i tajalo gabe dipatigor hita, na peol-peol hian gabe tigor. I ma na masa di tonga-tonga ni ngolunta. Amen. Martangiang hita. Ale Tuhan Debata na marhabangsa di banua ginjang. Jonok do Ho di angka na manjou goarMu. Ro do hami Tuhan tu adopanMu di bagas joroMu pasahathon saluhutna na di hami. Pasahat hami daging dohot tondinami tu Ho. Jala nunga dipangkulingi hatami hami. Antong Tuhan marurat jala marparbue ma di tonga-tonga ni ngolunami. Di angka pangela-ela ni sibolis na manggugai roha dohot pingkirannami, sai ditaluhon Tondi ma, sai ditaluhon Tondi ma. Sai ondihon hami Tuhan, sai iring-iring jala togu-togu hami, asa unang mago hami naung pajumpang dohot Ho. Asi ma rohaM ale Tuhan Debata, ramoti ma ruas ni huriaM on. Sai pasu-pasu nasida di haposoonna, di hatuaonna. Lehon di nasida Tuhan hahipason ni daging, pamatang dohot hatoguon ni haporseaon. Sai ramoti nasida rap dohot ulaonna. Di angka pangalangka nasida pe Tuhan mangulahon angka na denggan, pamangan nasida pe ale Tuhan gabe angka hata pasu-pasu na gabe paluahon angka na so dapot dope. Asi ma rohaM ale Tuhan, sai pangke hami di tonga-tonga ni ngolunami on gabe pasu-pasu. Asi ma rohaM ale Tuhan di angka anak ni ruas ni huriaM on, na di bona pasogiton, na di tano parserahan, na di bagasan parsikolaan, na di bagasan parkarejoan, sai pasu-pasu nasida di angka ulaonna i. Sai Ho ma Tuhan na mangaramoti daging dohot tondi nasida. Anggo ala ni gogonami, anggo ala ni haboionnami, ndang tolap hami Tuhan anggo manjamothon nasida, tung ala ni asi ni rohaM dohot pangondiaonMi do Tuhan, umbahen nasida saluhutna di bagasan hahipason. Sai togu-togu Tuhan nasida di angka pardalanan nasida, mangido hami tu adopanMu. Angka na niula ni tangan dohot pingkiran, na niula ni tangan nasida i ma na di balian, na di kantor, sai pasu-pasu Tuhan. Mangido hami tu adopanMu, pasu-pasu ma angka na niula ni tangan dohot pingkiran ni ruas ni huriaM on. Asi ma rohaM ale Tuhan, sai lam tubu haporseaon nasida, lam ringgas nasida ro mamuji pasahathon Ho di tonga-tonga ni bagas ni joroM on. Di angka ulaon, di angka na naeng sipamasaon nasida, sai Ho ma Tuhan na mamasu-masu. Di asi ni rohaM dohot holong ni rohaM ale Tuhan Debata, di na pajumpang hami tu Ho, mangido hami tu adopanMi, unang paloas hami malo. Amin.